nabanye abantu babone ukuthi because i-social network devil has gone inside iphakathi igcwele ubungozi ubusathana nabasinisiwe bafika babe busy kanti ifoni zethu fanele uba sigcwalise into zikaThixo ithengiswe nje uyithi ngecala. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Now kubalulekile bazalwane, kubalulekile sebenzise izinto zethu kwizinto zikaThixo. Ayisosona ukwenza lonto leyo egameni lika Yesu. Now ndikhuleke ndiyithanda lonto yokugcina izinto endizithethayo because ndizibona zibalulekile kuma ukuze ndifunde nami ndiwabone namaphutha am. Ngoba xa umile uthetha kunezinto ongaziqapheliyo, yiyo lento umuntu uyawuzafike endlavini phambi kwabantu abadala because akho umuntu uyifundisayo okanye kube nelungelo, akho umuntu ukwazi ukumbonisa. Balekile ke into babe khona umuntu okubonisayo. Nikhona bazalwane? Amen. Ya kubalulekile. Sesifundile mama ndiyakwazi uzozijongela endlini kwincwadi kaLuka 19. Nangoku ungazijongela ezibanithetha Luka 19 uqala ku verse 28. Sincokola ngaladonki. Amen. Molweni bazalwane. Yesu uyasithanda. We are preparing for ukungena no Yesu. Amen. Ebunzimeni because sesingenile ngoko eJerusalem. Uyakhona ngoku. Nikhona abangcwele ngokwesicenzelezo zonke. Now into edingekayo ngamandla apha sambulelwa ngedonki. Ndiye ngazama ukuyijonga lento yale donki bazalwane andafumana nto. And as I was busy, I found out ukuthi sikhula idonki isisilwanyana number 1 esithobekileyo. Nikhona kodwa uYesu ndiyazibuza into yokuba kufuneka lento ikhawuleze yenzeke idlule. Utheni ezawuthatha into ezamcothisa, utheni ezawuthatha ianimali ehamba ngokuzithanda. Idonki noba ungayibetha uyaxoka uyoyibetha uzudinwe. Ambani nami bazalwane? Uyoyibetha idonki uzudinwe uyeke. Nikhona? Soze idonki i-complain. Yovala umlomo idonki. Noba uyayibetha ufuna ibaleka izawuthi nje umzuzwana lo ngathi kuyatshisa iphinde inyothe futhi. Because idaliwe ukuba mayibe nje ithobekile. Umuntu othobekileyo bazalwane kula muntu othi sele ngonanga oniwe asuka athi ngicela uxolo. Sibuzana imibuzo mama uKhofa ulicela njani uxolo kodwa nguye lo woniweyo apha. Ingxaki ungenwe khona umuntu ogibele, khona umuntu okhwele apha kuye. Ukhona umzalwane namhlanje ufuna ukukhwelwa nguYesu. Kudala ugityelwa imimoya. Kudala ugityelwa imimoya. Ambani nami bazalwane ngicela niyeke konke nje. Niyeke konke my sister, niyeke konke nifocus bazalwane. Ukushumayela akuyonto elula, kashumayela bazalwane siyabulaleka. Siyalicela lithuba xa sesimile sisithandaza sisama ngako konke xa silapha. Sishiya konke kwethu nani sicela nje nisinike iziquzini. Ukwenzela into yoba intando kaThixo iwele kulo uThixo sukube mfuna. Nikhona bazalwane? uYesu ufuna esile naba abafundi. Yesu wayungathathi thina ukhwele kuthi. And nakwali esila lifunayo uthi nifuna ngazange ladityelwa. Mamelade into engazange yakholwa yadityelwa okanye yakhwelwa emqolo yisimboli yomuntu ongenagama. Jesus. Nikhona? Abaninzi xa bethetha ke ngale verse bathetha ngevirgin. Andivanga kuthethwa ngevirgin apha. But kuthethwa ngento engenagama, and le nto engenagama iphuma nasemzini ongenagama. Nikhona? uYesu uyazibona idolophu ezinkulu, but uthi bafundi bam yani kule isondelene nathi and yani kulincinane.
Ngena lapha eBhethani. Nikhona? Amen. Into endiyifunayo pha, ndifuna niye emzini. And uYesu xa esithuma une direction uYesu. Ungaphazama uthunywe nguYesu uhamba intando yakho. Wenza ukuthanda kwakho. Ngoba amandla kaThixo awazi manifesta kulomsebenzi ozawuwenza. Uthi uYesu xa nihamba 1 yana emzananeni 2 nifike xa umnikazi. Mamelani bazalwane. Umuntu xa engasindiswa engekasindiswa unomnikazi. Nikhona? Amen. Umuntu xa engekamamkela uYesu kune owner. You are not free. Nxa ngabe ungekagityelwa okanye ungekangelwa. Nikhona? Xa ungekahlangani noYesu, you are a slave to a different spirit from the Spirit of God. Ukhona umoya owathotywa ezulwini tatuphetyo. Incwadi kaEzekile iveza kakuhle. Athi igama lakhe enguLucifer. Yes. Wehla ngenxa yempakamo. Lokhu ufuna ukulingana noThixo. Wathotyelwa ezantsi uyalawula bazalwana apha. Nikhona? Uma ngabani ungathandazi ikhona enye inkosi osoyithandaza. Uma ngabani ungamamkela uYesu uSathana akacela ipermission. Ambanam wangiphinde le ndawo. Nanga njengoba uYesu enqoqoza, the devil is not in a need of your permission to use you. Iyo lento athi kula ncwadi uYesu ungena ngesango and nali isango lemqelo. Uthi isela ke ngokulona alingene emnyango and xa lifikile alifiki lakhe but liyabulala qha. uSathana xa efika ekungena akafika bekuxelela amaphutha wakho but usuku ofika ongeze kwiingxaki zakho. Ambana xa ugityelwe umoya ongendawo iingxaki zakho, they don't become limited but they multiply because kungena umtshabalalisi. My question namhlanje mwanqwele sathile ugityelwe ngubani wena? Kuphila bani apha kuwe mama ungalali? Phila bani apha kuwe? Hallelujah. Ulawulwa ngowuphi umoya? Uthandaza komphi uThixo? Yes. Sinebandla elithandazayo kodwa omnye unesiguqu endlini. Xa ingathi uyachukunyiswa athi izawugaga nebusuku mangala into yoba hlobo luni lo Thixo olu. My God. Kuba bazalwane banayo uThixo banyanisile but uhlobo lo Thixo eligibele wena loluphi? Waba ngabambi into wena iyafa mama ucala. Wenda noba kuphildeke lo mzalwane ubufika kule keyboard kophuka amaqhosha ayihamba nawo. Ngophi lo moya ukhweleyo? Gityelwe ngubani kodwa uthi usindisiwe? Ubuyafika kuvela ingxwabangxwaba. Ukhwelwe ngubani? My God. Yes, thetha inyani. Ukuthi ngoba ngaphandle kokuthetha inyani akukho ukuncedakala nto. Ugityelwe ngubani? uYesu wabona mamke uba uPetros aba ba strong kakhulu kuba mhlaba umuntu uPetros. Yes. Lento endiyidingayo manje ngayicela apha kuPetros ngoba kofa abantu. uPetros mabaphume bayibone ndiye ayinkosi. Ibandla malibone ndiyenza kwi-outsider umuntu ongena gama. Ngoba uma ngayenza kubo kungenzeka into bakungenzeki but I need a man without a name. So that uPetros bazoyibona into yokuba le nto abahamba nayo izawuthatha izinto ezingento zitsho zibe yinto.
Yes. banambazalwane bingase kunganyakazi kwanto kule mizuzu because izawusuka ngoku siyophuma ngo-2 kanti besaphuma past ugityelwe ngubani worshippers makungangeni omnye umoya ubuyi worshipper suba yi-worshipper xa ufika enkonzweni yasibulala ubuya intercessor andilwi bazalwane andilwi khupha lo nhliziyo ubuyi intercessor. Don't become an intercessor when there is a mic. Umoya othanda ukuvela ngumoya wamahashi wakho babona abantu bephuma kuthiwa kuyobukelwa idonki abantu babheja imali ezinkulu emahashini kodwa xa benemithwalo bayithwalisa idonki. Bantyelele ndithethayo ngokuthixo asanivezela something. My God. Abazikhupha apha imali zabo. Yes, zityiwa ngabantu naxa befuna imithandazo especial kunabantu abaspecial because you have to pay for that prayer. Hey, my God. Babhatala amahashi xa sebenemithwalo bebona ukuthi hayi cha ungapha kwamandla bazapha kwidonki. Amen. Ugityelwe ngubani? Kuphi lo moya operate kuwe? Abazalwane abanomoya wedonki abanasizini ebandleni. Ndivumeleni nithethe kanje ngoba ibandla these days akusekho imfundiso, siyavutha, siya-evangelize, sibambisa abantu izinto minus ukupitcha ilizwi likaThixo. Afuna upitchwa yini izwi? Amen. Uzophila, uzobona ngoba ongena ngesango ufika kuxelele athi mntanam wenza kakuhle pha, mntanam le ndlela yekufeni. Hallelujah. God. Ulungena ngesango wenza kanjani? Yeah. Yekufeni le ndlela uhamba ngayo. Mntana uyahlonitshwa umuntu omdala noba ingomzali wakho. Yabona xa ugityelwe ngumntana ugityelwe ngumoya wedonki. Enkosi yami uthi umama udala engengomamakho, umamakho ena 50 something xa ubona umama udala ufika uthi mama kongathi utsho kumamakho. Sithetha ngomoya we-AC. Hallelujah. Not wamahashi. Njalo. Uthi umama umfundisi engengomama umfundisi wakho engolunye ibandla xa vela uthi my God, my mother. Hallelujah. Ngoba ungelwe ngumoya wokuthobeka, umoya wedonki. Kubani lulapha kuwe? Because wena namhlanje isizini kasifike enkonzweni siyakoyika. Hey, ebe right nje izolo. Ngomso xa ungaphasanga esikolweni amntu uzoyikhuphe lapha kuthi. Kongathi ubupractice nathi maths kanti uyifeyile wedwa. Singena phi thina? Omnye mandiyibeke ngohlobo clear. Umama ugcwala uphwatyiwe endlini athatha istress sokuphwatywa azozifumba apha. Kanti kuphi apha and ngowuphi lo moya olawula apha kuwe? Abantu abanomoya wedonki abanasizini. We don't have a season, bazalwane. Noma kuyana noma kuyachisa, we are the same. We are unshakable. Yes. Why? Sinamathele kumthi ophezu kwemijelo yamanzi. Njalo ngexesha lawo asinikeza isiphunzo kodwa siyazala isiqhamo sokholo. Aya asiphunzi tata. Asiphunzi. Bandla lenkosi.
Sevumeleni sishumayele inyani. Nkosi. Watata man. Hey. Sisuke ezweni ngenxa yokubona into yokuba alisiniki into izwe. Sengathi mama ukhofayo tata ndingathi ungayi kule ndlela bendihambe kuyo. Ungayili khona mntanam. Apho bendlule khona ungayi ungavumi. Mhlawumbe wena uzusurvive. Mhlawumbe uyubuya. Lingakutshoneli ilanga ukule ndawo kuyo. Ungathi ufuna ukufana naye ngoba wenzelwe ukuze wena ungabusaya. Sawuyelo nje. Kona seyini. Somhlekisa ndifuna uba serious. Hallelujah. Usayaphi ngoba ukhona umuntu sile. Bazalwane masidluleni kwentshumayelo. Utatakho utata umbali wayelapha. Wathi utata umbali mna ibanga sendimkhuphe apha eBhayibhelini. Hey. Ndimfaka pha kum. Hey. Aphile. Ndizothi koni makholwa. Hey. Thathani i-experience kaYesu. Ningambonanga nifunde nibe seniya imagination niyifake kuni. Thathani impilo yabafundi. Uma ngabana ufuna ukuweva amandla kaThixo, see yourself as one of them. Ke waqala wasibona njengomfundi and ube crazy. Bazalwane ivangeli ifuna abantu abacrazy. You're too late. You're too late. Because xa kufuneka ulilile uzosibamba. Vumela umoya ngoba umoya oyingcwele usibamba sisusa apha nimbonile umama ucale. Umoya oyingcwele uvela kukhuphe kule. Uyambona unjani? Uncoba mahayi ngela xesha umoya oyingcwele uthatha indawo yakhe. Akanandaba ukuthi unjani. Mayiseqalile nje kuyonakala. Sasikade singamageza ko Castro, sasikade singamageza ko Ish. Kodwa namhlanje we are a born again Christian. We are crazy for Jesus. Not for alcohol. Asikilanga. Saditshelo kwangela umuntu omtsha. Kwangela indoda amadoda. Kwangela intsibhedle ezinye. Kwangela umlilo. Kwangela umuntu okwazi ukushare izinto nomuntu. Kwangela indoda ekwazi ubonisana. Siyabulela. Asikade singacengwa. Hey, njalo. Manje ngitshile. Njalo. Sasingacengwa kumoya ongaphakathi kuthi. Siyabulela. Wakwayibona apho umuntu ulamba esiswini une 20 rand. Ulamba esiswini akanaso nesonka. Une 20 rand kuphela. Kodwa lo muntu usikarela for ibhiya. Ayofuna ezalayo don't uyalandela endlini. Unga engifika. Anzama eyakhondo pha xa umlandela. Uyothenga ntoni? Utshwala okanye insango. Mamelani bazalwane, ndiyitshile lento nzama uyibeka. Umoya obukade usilawula okanye umoya wehash obukade ungaphakathi kuthi ubungaceli ipermission. Busibulala. Jonga ezinzulwini zobusuku ngo-12. Phuma phezinatweni ujonge ngoku. Bophuma ngo-12. Wakwambona apho umuntu eqhuba ihloli uyaphi ngo-12. Akanabuthonga ucula ingoma uqhuba ihloli ngo-12 bazalwane. Hayi bo bazalwane. Ndike ndahlangana nomnye umfana apho sasihlale khona sine open air phayana abaphumi bezenkonzweni. But bayayifuna lento bathi ke ngoku hey siyashumayela. Hey
hayi bhuti ngenye ixesha uzubuye mani mzalwane ukuzongena uzoshumayeza apha. Abayifuna yona. Now what I'm trying to say is le trap bakuyo they want to come out but babotshiwe. Khululani esile lo ulibophileyo uli-ownayo nimxelele into yoba ngoku nothi ngomso but ngoku